Ija kadén lagu di Slowly né. Awaké borain nyemput di bandara jam 8. Kali jani koné ngenah poloné. Héi, ih, cing. Kan soalnya kan mau balik PKB né, Aki. Oh, di bandara kéngkén cara pang pas deket dini gitu. Jani koné jemput awaké. Héi. Wéh, ini pura-pura deh, ini makejang aké-aké kurang ajar. Dék. Kenapa? Apané bangké? Miké bangké. Sing masalah miké bangké, yang penting saya hidup. Bener san, bandingang san. Oh, miké hidup pang cai bangkang né. Mai, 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 mai. Né, tuh, tuh, Mbak, liu tuh, ya, petugasnya tuh, tuh. Tuh, ya, petugas bandaranya liu. Nah, ini mau... Wah. Sing kéngkén. Sing kéngkén, aduh, kéngkén kabaré deh. Wih, cing. Lalu, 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 lalu. Ampun, ampun lagi. Dék, ampun lalu. Cék. Ah, kan, Bé? Cék. Cék. Bé, Bé. Wih. Ah, kéngkén kabaré deh. Wih, cék. Wih, aki iseng gati di kapal deh. Wih, sadaan. Mencan oleh-oleh. Wih, mara teka cai nakonang oleh-oleh. Nih. Wih, cicing. Cai awak kulit kuning di tukang tiang, liu di gaéné dini, cai. Oh, jangan gaé-gaé nih, ke sana. Tamu, sing tamu nih, sing ada. Apa cara tamu, betul tamu tuh, bisa tuh. Oh, saya. Oh, ini, cai. Ini oleh-oleh sini nih. Cai. Apa, Bang? Men cai koné naké jiket koné. Né selalu aki beli jam 4 nyaluk di kebus timur. Eh, Bang, tain cai masih luar negeri aja. Oh, buku Israel ya, kayak. Ah. Ayo, ayo, lihat, sing. Nah, lihat, selalu. Oh, iya. Né oleh-oleh. Oleh-oleh awaké cara kebus dingin ngawak kéné, cai. Bener koné naké jaket koné. Nyana, nyana, naon? Oh, wih, ini apa ya bocah ini? Biasa nak nyemput di bandara. Yangé naké I Nyoman Podol gitu naké. Man koné cai uli luar negeri, tidak Nyoman uli luar negeri. Maksudnya kéné, pang awaké bangga iraga dadi nak Bali karena almamater nama Nyoman. Nah, pang tawang cai, awaké magaé di kapal, takon lu, "What's your name?" "My name is Nyoman." "You from Bali?" Tawangé awaké uli Bali, ulian kata Nyoman itu. Bangga iraga dadi nak Bali. Kéngkén cai. Eh, aké sing ngon, wah, orang ngeproski, sing ngon. Ngorahké, "What's your name?" "My name is Podol." "Where are you from?" Kétangé aké. Wé takonina, cai. Wé takonina awaké. Oh, gitu. Oh, sangkal itu jangin tuh nyaman Nyoman, Ketut, Gedé, Putu, gitu naké. Kita harus bangga mempergunakan bahasa Bali. Gitu masih nama-nama Bali. Eh, Pret, ben mani misalné, yén cai lah panak, Bles, anak pertama ia lekad. Hah? Apang jemet ia melajah, hah? Adanin ia I Gedé Sastrawan. Jemet melajah? Jemet lu macam-macam sastra dia begaéné tuh. Oh, sastra? Oh, apa sastrawan? Sastrawan? Oh. Iya, iya. Anak Bles, anak kedua, Kadék. Kadék. Kadék, hah? Apangnya bagusan jak cai gobané. Oh. Adané ia I Kadék Rupawan. Rupawan? Cuk bagusan lo jak cai bapaknya tuh. Tadi bisa. Merupawi tampangnya sungguh rupawan. Ah, langsung, langsung ganteng. Oh. Mi anak ketiga? Eh, Komang. Komang. Komang, apang jemet ia magaé, hah? Adané ia Komang Karyawan. Mara kebles telung bulanan langsung maneng gaé, cai. Bles, oek, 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 telung bulan ini mau magaé, cai. Ya, Komang Karyawan, iya, mau magaé. Komang Karyawan. Komang, ya, namuané Komang Karyawan. Oh. Ya, nané luh, Komang Karyawatai. Si Watai kan? Wati. Karyawati. Oh, ngerti, Boy. Ngerti kan? Ah. Heeh. Yén misalné panak nomor 4, Ketut. Ketut. Oh. Yén Ketut demen manjus, yén adané? I Ketut Baksoan adané. Oh. Manjus, plus, plus. Wan, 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 wan. Dia gitu ngadanin panak. Makanya sing anggo ya tuh, hadiah itu, kene itu, oleh-oleh itu. Nenek ada, ada. Apa tuh? Jadi kan suba ada peringatan dari Bapak Gubernur. Apa tuh? Iraga tidak menggunakan yang namanya plastik sekali pakai. Cicing di kéweh. Hei, tuni kono anaké lengah. Ini bikas gati awak dadi tumbler bikas aja. Ya, boleh Pak Mumadi dadi jelemun. Ida. Wih, né bisa ngugang tas. Nah, né. Apa, Bang? Né anggo. Di luar negeri berarti nganggo kéné. Cai pedalem, cai. Wih, ada baju pecalang ini, cai. Ada cai ke bandara, pun awake baju pecalang. Nerabang sawah pikiran melayang. Aman kujang yén suba tusing ngidang. Ketimbang data-data bakat rambang. Kangguang jani ngayah dadi pecalang. Asik. Luar yang penting kita ngabdi. Jak Bali. Pecalang, pecalang tangkep polisi. Tangkep polisi kayak. Ya kan? Sip. Pecalang, pecalang. Polisi adat Bali. Ah, gitu. Ah, cai. Ah. Wih, temen dia ada di cai dang yén iraga ngoyong di Bali deh. Oh. Oh, cai. Pang sing cerake nyesel nyan. Kengken. Coba ya pikir, cai. Kenapa dah? Ake biasanya kan ngadep tanah. Ah. Nah, pang idang iraga berangkat. Oh. Kan jani ake mundu-munduang pis akene. Pang idang bin beli tanah itu sing idang. Sing idang? Oh, sangkala ake dot gati jani mengembangkan usaha di Bali. Oh, gitu. Oh. Oh iya, awake mara konang ke kapal, cai. Wede, yén dadi ban yén ngidang, cai. Dini, cai, apa adep, cai? Tanah betelah, cai. Apa kan adep? Apa kau modal ke kapal? Umah. Aduh, umah adep, cai. Umah. Umah cak apane? Umah Betara Hyang Gurune ngadep, Mas. Aduh, sangkae adep, dija adep. Di kapal. Kapal dija. Mendingnya sing ada-ada sangkae di kapal. Cai demen nganti nyangkit, cai. Men cai uli ije nih. Kapal. Kapal ije. Wih, kapal pesiar. Belum-belum cai nak dikunci Avanza kapal pesiar. Cai belum-belum ke awak ini. Saya sampai ke bangan. Nah, apa nih? Sensor, sensor. Langsung saya uli ke kapal terus sampai ke bangan. Oh, cai. Jadi gini, nah, lu gini. Dot gati ake gini, mengenang cerita ipidan kasih di Bali. Oh. Pidan ake gua si cerik medolanan dini. Oh, medolanan dini. Iya, dini ake medolanan. Oke. Jadi ake dot bagi-bagi hadiah. Sing sombong jadi ake. Sing sombong? Nah, karo bang hadiah cerik-cerik ini, hadiah dari luar negeri nih. Wah. Pipis ke bang ake bang kengken deh. Ah, nah lu. Kengken. Cai itu magiang dolar dini. Sing masalah. Petruk bermasalah, cai magiang dolar. Nah, ake maca situasi tuh. Hah? Cai nawang, cai. Kengken. Di raga bareng kompor-kompor manes-manesin masalah tuh. Oh? Oh, jadi istilahnya gini, jani. Hah? Pertama, cai, yang kurator sebagai bapak iraga, dia berhak memberikan apa itu wejangan-wejangan kepada seniman, masukan. Benar. Pang iraga yang namanya seniman, tuh iraga pada saat tampil, memberikan vibra yang positif. Tergantung jadi mau ke seniman nih. Oh, oh. Nah, seniman jadi biasa cara raga ngomong beleleng kene, ya dimaklumi seperti itu. Oke. Gitu, kita masih seniman-seniman lain. Ya, ya. Nah, adane baba. Baba. Nah, adane baba. Nah, yen ada baba tuh, ane ngoreng-ngoreng raga, kurator seluk tuh, tuh yang ngorain. Oh, yen sing ngorain, apa ya anake kaene nak ngorain-ngorain anake? Kan bener ya ngorain. Ngorain ane melah. Kan kita pakai. Oke. Si ane tuh uyutang jugjagan jani awake, pih, de, sangat-sangat tuh. Kengken jani jadi raga bagi-bagi hadiah untuk adik-adik yang ada di sana. Saja, ya. Dan terima kasih sekali nih buat penonton yang hadir pada kesempatan hari ini. Inggih. Nih, artinya semeton-semeton ada teka dini. Sing maan tegakan di Art Center ditu. Adi bisa gitu. Karena ada pentas ditu adalah Badung dan Tabanan. Ini sisan-sisan penonton ini mau bakal. Tapi agak, agak bakal ini kan. Pak Kepala Dinas Provinsi rauh mriki, iya, swastiastu, luar biasa. Bapak. Kenten taler niki kurator titiang. Aduh, Bapak. Nggih, rahayu, Bapak. Nggih, Bapak kenten taler niki, Bapak. Nggih. Ini bapak-bapak sing maan tegakan gitu, Pak. Nggih, kenten taler Kepala Dinas titiang niki, dari kebudayaan, Bapak. Nggih. Nggih, kenten taler niki. Nggih, sampai di sana niki, Pak Gunawan, nggih. Terus juga di pejabat ini. Wah, Pak, kalau di luar. Oh, di luar. Oh, sapin-sapin ada nih. Oh, iya. Nah, jadi aku tuh tadi ningalin cerik-cerik ini. Apa itu? Mengajarkan budaya Bali. Ngajegang budaya Bali. Ah, melangkah kita jangan sikit awaknya tuh, kita kenal tuh. Ada kan yang di pasar Dongkang awaknya makan lu. Be, be. Belang jam tuh. Nah, kar bang hadiah. Yang bisa nyawab nganggo bahasa Bali. Nganggo bahasa Bali. Wow. Nah. Nggih, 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 nggih. Nah, yang dolar sing banget dia jadi pipis ke bang. Langsung. Nah. Oh. Nah. Nyen nawang, apa Bahasa Baliné 2000. Nah, adék, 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 adék. Langsung. Langsung, adék, adék. Langsung, langsung. Sini, sini. Sini, sini. Sini. Adi nyanyi lagi. Nih, nih. Sini. Aduh. Iya. Iya. Waduh, namanya ini ada nih, ini ada nih. Nyén? Nyén? Mita. Mita, nawang nama lengkapné, Cé? Nyén? Mita Luh. Oh. Ané goréng apa ané seduk? Cai, cai. Paling komang apa paling putu apa paling nyoman? Paling nyén? Komang. Komang. Jangin nama Komang. Komang. Komang nyén berarti? Komang Mita Pratnyasari. Komang Mita Pratnyasari. 2000 apa bahasa Baliné, Mang? 2000. Tepuk tangan buat Komang. Ah, langsung. Langsung. Manik Astagina apa omongang amonto bakat. Langsung, Mang. Lek ini sebenarnya nih. Lek ini sebenarnya nih. Lek ini sebenarnya nih. Mang, lek ini. Manik Astagina. Artinya? Apa omongan itu pesu adi aé? Begitu. Oh, iya, iya, iya. Nah. Adi oleh-oleh, Ben. Oleh-oleh luar negerinya. Wih, ya. Oleh-oleh luar negeri. Adi méméné bangun-bangun. Oleh-oleh luar negerinya. Ya. Ya. Ya, sing. Menep lagi, Bapak. Ada oleh-oleh. Oleh-oleh luar negeri. Ada, ada. Ada, ada. Tenang, tenang, tenang. Wéh, lari kual. Wih. Pasang apa sih? Oh, biarpun 35, Man. Oh, wah, dia tetap ngobrol jalan ini. Wis aja apa? Mau saja, aduh, ini menggerak dari ada oleh-oleh nih. Nah. Wih. Nah, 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 pilih-pilihan lu. Ada pilih-pilihan kan, kan? Oh, cicing apa mahal tadi? Cicing ai demit kaki. Saya takutnya norok nanti. Nah, apa, apa? Nah, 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 lu, nah, lu, nah, lu. Lu Mita. Lu Mita. Nah, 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 Pak. Nah, Komang, nah, lu anak, nah, lu. Kenapa kan wani Mita sakit? Kena lu kan? Nah, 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 lu. Lu Mita. Iya. Oke, hadiah dari Jerman. Woi. Bilang bahasa Inggris lu. Dankeschön, gitu, gitu. Dankeschön dari kuang. Dankeschön. Nah, kok aneh-aneh. Bahasa Baliné apa? Terima kasih. Suksma. Suksma. Tepuk tangan buat Iya, Mita. Mita. Silakan. Silakan, Mita. Uyan, mana uyan? Kasek tadi cuma hadiah. Salaman sapi. Berikutnya 5.000 apa bahasa Baliné, ayo? 5.000, ayo, ayo, ayo. Ada, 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 ada. Nih. Kayak apa, Cai? Nih, nih, bisa, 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 bisa. Prit, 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 alu, prit, alu, prit, prit. Prit, prit, alu, prit. Nah, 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 nah. Juara, juara. Nah, juara. Ayo, baju barak. Nih, banyak cara karpetnya barak nih. Pusing leles lah, lah. Betawan sana golong ben isi. Ini ada nih. Siapa namanya? Made. Made, Made nyén? Made Pandu. Made Pandu. Made Pandu. Nah, lu bapaknya Arjuna nih. Bapaknya Arjuna nih. Arjuna bapaknya? Oh, iya. Oke, Pandu 5.000 bahasa Baliné. Nah. Terus apinya sebelah. Nah, tapi apa, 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 apa? 5 kali. 5 kali langsung. Iya. Silakan duduk, Pak Pandu. Berikutnya, 10.000 bahasa Baliné. 10.000. Keren, keren, keren. Mana, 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 mana? Bener, bener. Nah, giliran, giliran. Baca, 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 baca. Nah. Baca, baca. Wih, wih. Wih, gasek-gasek ini maju mara kecer ya. Oke. Oke, oke, oke. Yén bekulité selem bajuné nang putih. Sing gitu. Nah. Tawangé dingin celana panjang ngono. Celana pendek. Celana pendek. Celana pendek selem. Oke, jalan ya. Hah? Chandra. Bener paling apa Wayan Nyoman Gedé Putu. Nah, lu dengan Adané Chandra. Oh. Artiné apa dah? Artiné matahari, kéné bulan. Bulan. Oh. Bulan film. Ampura, ampura, Chandra. Beli nak serius nih. Wah. Chandra apa Chandra? Chandra. Ya, Chandra. Chandra. Enggak, paling gedé Nyoman Putu. Hah? Komang, paling Komang. Madé, Madé, Madé Chandra. Madé, Madé Lebang kéné, Dé. Lebang. Oh, kom ya, nah. Sengal-sengal gitu. Sana atas. 10.000 bahasa Baliné. 10.000. Tepuk tangan buat Madé Chandra. Ah, luar biasa. Berikutnya 50.000. Wow. 50.000, 50.000. Nah, cerita lu, Bang. Nah, dalam aja. Iya, iya. Nah, ini. Oh, iya. Oke, ini ada nih. Ini. Windu. Paling apa? Kadék. Madé. Kadék, Kadék. Kerja berjuang. Cepokangan melekadang ya bapaknya. Oke. Bapaknya anyang-anyangan. Eh, paling apa, Kadék? Kadék Windu. Oh, anak nomor kuda? Nomor 3. Komang berarti ya. Kadék, oh. Mana beli dulu? Komang, Komang. Mang Windu. Komang Windu. 50.000. 50.000. Nén. Ada 50.000. Kondén. Ngelah tukaran selai-selaian. Sing. Kénkén maksud saya ini nih. Sing, busan pertanyaannya bingung lagi. Hah? 2.000 apa bahasa Baliné? 2.000. Bang. Mang. 5.000 apa bahasa Baliné? 5.000. Bang. Mang. 10.000 apa bahasa Baliné? 10.000. Bang. Berikutnya 50.000, ada lagi ngomong apa bahasa Baliné? Sih. Maju. Maju. Nah, tadi kenapa nih ngelah tukaran selai-selaian? Sih. Eh, kenapa dia? Sangkala di nguang malu. Dalam, dalam, dalam. Kengkeh, anaké kengkeh. Dalam, dalam. Nah, bang, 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 bang. Bang, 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 bang. 50.000 bahasa Baliné? 50.000. Pertanyaannya, apa adané tiing ané melengkung tancebanga sekondén hari raya Galungan? Benjo. Nén, Mak. Oh, kondén sih, kondén. Kondén. Oh, kondén. Pertanyaannya, berapakah jumlah penjor yang ada di Bali saat hari raya Galungan? Nah. Udah. Udah. Banyak. Tepuk tangan buat Windu. Terima kasih, Windu, silakan. Wih. Wah, ada dua tuh. Ini bisa banyak. Oh, banyak. Sing ngugu, Cai. Sing. Kayak ini Galungan peték pedidi. Jadi awaki ada yang repot. Pertanyaan berikutnya. Berikutnya, Cai. Apa ané dadi orang metegil? Ah. Metegil. Nah. Wih, wih, sing metegil saja nih. Wih, wih, teko uli luar negeri nih, barangnya. Oh, iya, satu pesawat. Masa nih? Sayangnya aké ongkeb ya sing. Oke, nama? Nama? Ini anaknya? Putu Yoga Pratama. Putu Yoga Pratama. Nah, apa ké ané dadi orang metegil? Siap. Siap. Salah. Hah? Salah. Cicok adi salah. Bener siap. Salah. Men. Ané bener kuluk. Adi kuluk. Lah pas nyegut, tegil kuluké malu. Tegul. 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 Tepuk tangan buat Putu. Hadiahnya langsung manik asta. Orang gitu, Bang. Kenapa icang ngemang celengan? Kenapa? Apang jemet Putu meblan. Jemlan. Apang jemet Putu nabung. Suksma, Putu. Iya. Oke. Oh. Nah, aduh, main pidan. Apa beda? Ipidan aké nawang pelalian iseng itu aké mau pelalian siap-siapan itu. Oh, masiap-siapan. Siap-siapan. Oh, dot tadi aké jani kar aduang siap-siapané deh. Hah? Oh, pang cara maluan tuh. Oh. Heeh. Tawang tuh ceritané tuh. Tawang. Siap-siapan nengkleng batasnya aduang-aduang tuh. Oh. Nah, ulung, ia kalah gitu. Kasih cerik-cerik. Ah, ini yang siap-siapan, ini ya. Siap-siapan, siap-siapan. Nah, wah. Itu sing tadi udah tujuan. Ih, saya maksud yang ini. Ini mari cicing, ini mari siap saja nih. Tingalin loh. Tingalin. Siap lagi nih. Oh, sandeh, godég, jambul, dimpil, karo pangak. Nah. Kedong cicing, oke siap. Siap, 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 siap. Siap. Sing jelema. Wah. Oke, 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 siap, oke. Siap, siap. Siap, siap. Nih, siap. Nih, siap, nih. Cai boman siap. Boman siap, siap, siap lu. Ah, siap, siap. Siap, siap. Ini siap, siap. Nah, ini, ini, ini. Nah. Wih. Man pasangan ini. Nah. Nah, lu. Ini kan. Aké pengina bakat nih. Nah, aduang dén. Aduang sing kéngkén lu pani patuh ini. Lupa ini patuh. Oh, oh, oh. Nah, nah, nah. Ah. Ini siap awak kita, Bang. Besiap lawan tu besiap. Besiap. Sing besayaga, besayaga. Be. Be, nah, be. Tuh, besiap. Be. Be, nah. Coba kéngkén dulu. Kéngkén munyian-munyian siapa itu, kéngkén dulu. Kéngkén munyian siapa? Munyian siapa, kéngkén? Kikiri. Ah. Kikiri. Kikiri. Nu cerik, nu cerik, nu cerik. Nah, kéngkén munyian siapa? Kreo, kreo. Aduh, siap, kreo, kreo. Sedukan berarti deh. Nah, sayaga. Sayaga. Siap-siapan, ngawit. Nah, minyak. Nah. Siap-siap piye, metemu siap ijo. Saling-saling cotot, saling gebok, ya mapalu. Si masuk, ya ané kalah. Biyen, biyen, biyen. Ini malu siap. Ini kalah apa, Cai? Mani bang kalah apa, Cai? Main siapa jegeg, sa? Mani jegeg. Eh, siapa jegeg? Hah? Mara geboga langsung mataluh siap lagi. Sing mani boleh ngeboga dia. Ah. Kéngkén, kéngkén. Makanya ada gedean bungut. Nah. Siapa? Wih, orang ani boleh busan. Sing kéngkén, sing kéngkén. Ya. Mana dia? Mana? Langsung mana dia? Mana dia? Mana dia? Ya, ya, ya. Nah. Ya, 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 ya. Wih. Mana dia? Nah, pokoknya seputaran siap. Ah. Seputaran siap, wih, mana? Wih, berarti kan mana? Oh. Liu dia nih. Wih, ini, ini. Hadiah. Ah. Oke, oke. Oke, siap. Eh, ini kalah sih. Nah. Ini siap. Oke, ini kan kalau hadiah lu. Iya. Yang penting misi siap. Apa nih cicis mangkok tuh? Padahal kan nyanyi, jadi jangan bubur ayam ini. Oh, kamarnya siap. Kamarnya siap. Ah, bubur ayam jangan dari ini. Nah, nah. Ini, ini, Bang. Ini, ini, iya, Bang. Apa dia itu? Ada apa dia itu? Wih. Biar dini nggak. Siapa nih mesti siap nih? Oh, rasa ayam bawang. Oh, mesti, mesti siap. Mesti siap, mesti siap, mesti siap. Enggak, enggak, enggak. Enggak, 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 enggak. Oke, tepuk tangan lagi buat siapa tadi? Itu saja. Bangké itu nak, mara demen icang. Iya, iya, iya. Mara teka ke Bali sing gitu. Kéngkén tuh. Demen adiné. Demennya kéngkén. Demennya kéngkén. Mara tingalin tuh sing gitu. Hah? Turis-turis tuh mafoto di Candi Bentari. Oh. Di patung Bomané. Ah. Oh, tawang cai. Kéngkén. Makna dari Candi Bentari itu cara nih. Tawang nih. Apa maknanya? Yén makiken ke pura, Hah? iraga, Hah? iraga dihadapkan dengan yang namanya Candi Bentar. Bentar. Kenapa adanya Candi Bentar? Kenapa? Ini melambangkan rua bhinneda. Rua bhinneda. Oh, ya diastu dia patuh tapi tongosnya melenan. Berbeda. Ada bedaja, ada bedelod, oh, ada bedangin, ada bedauh. Gitu. Tuh, sangkalina ada di Candi Bentar makiken macelep ke pura, Hah? karena ditu anaknya liu ngantre gitu. Ada nak ngantre? Bentar, bentar dulu ya, bentar dulu ya. Bentar, gitu. Bentar. Karena jadi bentar, bentar dulu ya. Oh. Bener liu nak ngantre gitu. Apa? Nah, besuut gitu, macelep lantas ke tengah, jagana iraga ajak Candi Paduraksa. Paduraksa. Paduraksa memadukan raksa. Nah, paduang to dadi abesik. Apa ditu ada patungné? Apa ada ditu? Ada patung Boma. Boma. Boma, Boma to melambangkan momo sing muka. Oh. Nah, to momoné jelema to Asia ada jumlahné. Tapi ané paling liu to ada di Mua. Di Muané paling liu. Di Muané paling liu. Oké. Nah, sebelum iraga masuk ke pura, ke tengah to, jang malu momon iraga dadi jelema di sisi, mara macelep ke tengah. Kenapa jangina patung Boma? Dadi ké ganti patung Bomané to aji patung Tung-Tung Sahur. Tung-Tung Sahur. Sing dadi. Sing dadi. Karena filosofinya sangat dalam. Momoné i manusa to liu kanti sia jumlahné momoné manusa. Adi bisa sia. Ané paling liu dah ada di Mua. Di Mua. Ané pertama kalih maring caksundria, dadua di mata momoné manusa. Né ngorang matané sing momo. Matané to nak momo gati. Coba ya pikir, jani iraga ngelah kurenan jetné gedé. Oh. Bin mani ané bangkiangné begbeg luung koné. Oh. Ané betekan batesné gedé demen ningalin, bin nyet ané lengkiang luung tingalin. To momoné mata. Momoné. To dadua di mata. Oh, oh. Dadua di kuping. Kuping masih momo gati. Adi bisa? Bin nyet makeplok Bagus Wirata suweta ané anak agung rompak sedan koné magending suweta. Ada masuk olah koné Yan Srikandi. Oh. Demen ninguang bin nyet ada gong kebyar koné. Luung koné gamelané, koné ada koné angklung. Luung masih ninguang. To momoné kuping. Kuping lah. Kuping momo dadua kuda mana dadua ya dadua kuda to. Papat. Papat. Ada abesik di bibih. Bibih masih momo gati. Deka iraga tiap hari naar bé céléng. Ada rasa bin nyet iraga naar bé pindang jaan. Bin mani bé siap oké, belayak masuk suweta mengguh lan. To momoné di bibih. Bibih to. Kuda sekono jumlahné? Lima. Ada buin dadua di cunguh. Di cunguh momo. Cunguhné momo gati. Daya iraga ngadek ané miik-miik demen. Oh. Kadi rasa mebo ané pengit-pengit demen ngadek. Diolas da ngolok-ngolok semeton ida dané sareng sami nah. Oh. Jani yén semeton ida dané suud ngajeng bé céléng. Oh. 5 hari naar bé céléng né. Jani bakat seletané, nah bakat lantas setelah 5 hari, kira-kira entungang apa adekin to seletané? Nah. Nah, coba. Kira-kira. Harus jujur, ya? Harus jujur. Sing tadi. Yén sing tepukina jangan lek bakat dengan, wih, gedé sadah. Adekin apa kutang? Jujur, Pak. Nah, ibu paling jujur. Adekin patut tiang kita masih, Bu. Ajeng malih. Wih, merasuk sekali ke dalam tubuh. Gitu. To momoné cunguh. Main lagu sakancan momo to jang malu di sisi. Ya, mana matlep ke pura. Gitu. Oh, berarti cai to jelasang di luar negeri gitu. Wih, mara orang itu kita mara ngerti tamu itu anggut-anggut. Wih, yakin bin mani kan lali ke Bali. Gitu amatnya cai. Wih, gitu naon aja cai itu. Demen aja. Tarirore, tatarerare. Oh, iya. Mai-mai makumpul dini ngajak timpal, bareng-bareng minum-minum, ngalih happy, ngalih happy. Iraga jak makejang dini patuh matimpal, sing ngitungang perbedaan, apa buin misi gengsi, misi gengsi. Bareng-bareng di peminuman, makedekan, ngalih hiburan. Do ingetang, memang giliran, apang belah, jani torekan. Tatarero, jangsep, tarero, jangsep, tarero, jangsep, gesek, gesek, teriak, gesek, teriak, gesek, sapakan teriak, gesek. Rero. Jangsep, jangsep, langit aju, kloset, teriak, gesek. Udah. Mara di orang ini. Kenapa? Jangan iraga merokok konvensional ataupun rokok elektrik. Dingeh, naké dingeh, MC ni. Rokok apa? Rokok konvensional atau elektrik. Cing akel dan merek rokok nih. Bener, boleh. Biarpun gitu, dia tuh merokok. Oh, gitu? Jangan merokok, karena di sini banyak anak-anak. Mari hargai mereka yang tidak merokok. Berikanlah kebebasan untuk menghirup udara sehat. Iya deh. Matikan rokok Anda sebelum rokok kematian. Oke, oke, oke. Udah. Udah. Oh. Jangan buang sampah sembarangan. Terus? Buanglah di bak sampah. Yang ada bak sampah. Amah kayang potokan itu. Ini jadi sambil mondra sama potokan rokok. Ini bang wong-wong Bali nih, di sing awake di luar negeri, kedasnya nak dituutin. Oke. Ah, budaya bersih tuh tuutin tuh. Oh iya, iya, ucapkan. Wong gati tuh. Lah, kenapa? Ucekang malu, iya, iya. Jangan malu di kantong. Ah, jangan selet malu deh. Ucekang, ucekang. Ucekang, ucekang, ucekang. Udah, bawa kita utang diolas. Heeh, oh, ya, aku mau nanda tanganin MOU soalnya nih. Oh, gitu. Tidak boleh membuang sampah sembarangan. Ah. Podolé. Oh, ada dekel. Menengen. Uli luar. Uli luar. Oh. Menengen minumannya. Wih, mara teka begitu tukang minuman, cai. Kéngkén kabaré gitu nake. Oke. Ah, cai duden gitu. Buang sampah sembarangan. Tadi rasa ten tepuk tiang niki, Pak. Kayak gitu. Di pura ngawag gati ngutang lu, Pak. Oh. Ngutang kresek di pura coba yuk. Masa? Purnane nyuwun pajegan. Heeh. Ajin pajegane den 1 juta. Woi. Misi mesesari 2 juta ya. Bener. Nenteng kresek misi canang. Oh. Canangne aturang, kresekne awagina ngutang di pura. Men. Sesari 2 juta ataupun pajegan 1 juta tidak ada gunanya jika kamu masih mengotori yang namanya tempat suci. Sing nanggung. Kalau cek 2 juta mesesari. Mari ikuti kebersihan yang ada di luar, masih tuh aku budaya bersih tuh. Menjaga tempat suci gitu. Iya, ciptakan kesehatan, kebersihan di sini di Bali. Oh, berarti sampah ya bemulih. Benar. Purnane kutang di pura tuh. Kéngkén konsep saya ini nih, cak. Purnane kutang di pura, cek pecalange nang kita. Tapi awake. Oh, bagi kehilangan suami niki yang tidak diambil istrinya akan diambil dalam jangka waktu 3 bulan. Wah. Deh, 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 deh. Ake man korteng di pecalang ada nih. Dia gitu. Oh, iya, iya. Mari sama-sama menjaga kebersihan. Betul. Ah, ah. Ingat keibidan. Kéngkén. Imaluan tuh. Oh. Tua-tua iraga. Kéngkén. Yen ngae soroh jaja. Hah? Jajane tinggalin. Jaja apa deh lu? Sing ada jaja makaput aji plastik. Oh, saja tuh. Tuh hebatnya tua-tua iraga imaluan. Oh. Yen jane kan, wuh, donat makaput plastik. Ah. Lapis makaput plastik. Saja. Yen imaluan sih ada jaja cerorot makaput aji Cerorot apa? Ental. Ental. Ada dodol makaput aji kulit jagung. Kulit jagung. Ada klepon matatakan aji slepan. Nah, ada masih sumping makaput aji don biu. Nah, yen to kutang di tebe, to menjadi pupuk. Benar. Oh. Nah, jani liunan nganggo plastik, jani suba dikurangi itu. Oh, pang sing menggunakan sampah plastik, plastik sekali pakai. Ah, ah. Bisa setuju kan itu program itu? Garam jasa makan. Ane madan jaja Bali. Garam samatan jaja Bali. Sumping jaja Bali, klepon jaja Bali, godoh masih jaja Bali. Jaja uli, jaja Bali. Atimus, jaja Bali. Nangka masih jaja. Nangka sing nangka. Nangka buah, nangka buah jaja Bali len. Anggon godoh, nangka jaja Bali. Oh, nah. Ake bisa lo. Keladi. Hah? Jaja Bali. Adi bisa. Anggon godoh, keladi jaja Bali. Tape. Hah? Jaja Bali. Oh, gitu? Anggon godoh, tapi masih jaja Bali. Benar. Penggorengan jaja Bali. Anggon godoh. Anggon goreng, godoh jaja Bali. Dua, dua. Aduh, ayo, orang tadi di sini. Oh, saya sing goreng, sing godoh. Coba, coba, coba. Melang-melang, nake saya ngomong. Kayak gitu. Saya ngomong. Orang godog dong. Lo kadi ya begitu ke 100 kita. Tapi aku bangga. Bangga, ya? Bangga kadi iraga ngoyong di Bali. Ya, ben iraga ngidang nganggo bahasa Bali. Betul. Bahasa Bali. Ah, makin cerik-cerike. Hah? Pelajahin ento ane madan bahasa Bali. Oh, harus belajar. Nyak to bahasa Bali halus, nyak to bahasa Bali madya, bahasa Bali kasar. Betul. Dija cocok patut anggo pelajahin. Oh, pelajahin. Pang sing cara icang nyesel. Nyesel, ya? Nyesel karena i maluan. Oh. Nah, icang maan ada kejadian. Kejadian, ya, kan? Kejadian karena sing bisa nganggo bahasa Bali halus. Oh. Awake oraina nyopirin nak lingsir. Oraina nyopirin Ratu Pranda, coba pikir. Wah, ini. Ake oraina sedangkan bahasa Bali halus sing bisa. Bener. Wih, makendah gati awake. Makendah. Kanti masesangi awake di rong telu. Masesangi? Mada ya Ratu pang sing ngomong jak awake. Yen kanti ngomong Ratu, ake apa anggo nyautin? Masesangi di pangkelanan kanti awake tu. Pang sing ngomong Ratu jak icang tu juga sing ngatuin Ratu tu. Oh, ngatuin ngaba mobil. Oh, iya. Pas tu. Eh, Dol, atuin sap Ratu, jak Ratu Pranda Istri. Hah? Ke griya, kénten. Oh. Wih, eteh-eteh ba menek tu. Kejang tu. Ratu Pranda Istri ba munggah. Oh. Ratu Pranda lanang ba munggah. Ba munggah. Nek, perjalanan ba icang né. Seret. Nyopir ba ada, bacep di rong telu né. Seret. Kokoan Ratu. Nah. Jani ba gandene né kar ngomong lah karo Ratu. Itu kan duwe. Hah? Sajaan lu. Oh. Ning, Ning. Cening ring dija meneng ketang awake? Niki né ake makeneh. Né meneng kangin apa meneng kau? Iya. Berpikir otaknya, Bang. Sing makan, Bang. Oh. Meneng apa orang nah? Ini meneng kangin, meneng kau tu. Ngelah ake daya dadakan. Kayak gitu. Aget awake ngoyong di Buleleng. Oh. Inget jak nyamane di Bengkala. Oh. Joko kene yang nyautin. Mbah. Oh. Wih, langsung ilu tu pada Ratu Pranda, Ratu Pranda Istri. Oh. Demen deh nak matakon, nak kolok anake. Susu ini nasake nih. Eh, pedalem panjake kolok kene anget nasake nih. Mara kene anget nas awake. Wih, langsung dadi nak dewa. Dadi dewa. Wih, jauh langsung kene anget nasi langsung dadi nak dewa. Oh, dewa yang nggak sana kena. Sing menek derajate gitu. Oh, sing asik itu. Sing. Sayang anget, jangan. Oh, gitu kene anget jangan. Oh, pedalem kolok panjake kene anget. Ngelah daya ada kan. Oh, ba makelo nyopir, ba makelo kadang. Terus ya. Ngelah daya ke. Oh. Nah, lantas. Apa yuk? Pas sebaliknya kiap. Kiap, padem, padem. Hah? Sing, ini. Terus. Arit, arit. Hah, arit. Arit. Arit, arit. Arit. Oh, arit. Arit, arit, arit. Arit. Arit ra Ratu. Oh, oh. Sirep Ratu. Oh. Wih, kadang-kadang di gelap sing kalian telegongan tuh. Oh. Betul, kalian telegongan. Belanda ada yang kenal nih, Udin. Oh, asik. Jalan lurus sih, Bang. Adi ngelah kena awake cicing. Ni bingung awake nengke dibuka di griya, kena cara ni ngomong kena ke. Oh. Coba pikir kena jalannya. Wis ada anu. Be, Pak, Pak, lakar ke griya, kencotang ti ngerem jak awake. Uli kecepatan 100 dadi 20 kilometer per jam tuh. Wih. Seret dadi be takonin kepala dele lajine aja. Kengken kecepatan motor yang ngerem langsung. Pas. Gue kadang, wih, bangun Ratu. Wih, saja nak liuti kulukin ini. Ye, sakit beneken. Ngalah di, ye, sakit beneken. Nah, betunang jak icang eteh-eteh teh be. Be, be, kejang. Celepang suba, kejang. Nah, menek Ratu munggah ke kamar. Oh. Nah, be neka di kamar, mulih lantas sakit. Be, nu caplakan jak Ratu. Adi metakon Ratu jak awake. Kenang ra jak icang, jak Ratu. Neng, ajak lu, maaf, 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 lu. Adi pelog gati awake, cai. Jok sapin deweke kolok, cai. Mana? Malah kena, bu Ratu bebetak di pasang. Malah soal ngomong gitu langsung ke belakang, air aduh, gitu. Langsung 100 play mundur ini. Sakala. Sajan tuh, Cai. Uli jani baki melajahin, pang sing melajahin bahasa Inggris ya. Bahasa Bali halus kepelajahin. Iya, iya, iya. Sakala jadi bedik-bedik di sila. Oh, gitu. Gitu. Ini tadi tuh bahasa Bali. Oh, demen kan ada nih cang gitu. Iya. Oh, ya nyak begitu melajah kan luwung, Cai. Wih, sajan. Cara cai ini jani. Iya. Ngajegang budaya Bali. Benar. Nah, tinggalin lagi. Apanya tinggalin? Apa yang ada di pesta kesenian Bali? Benar. Iya. Gamelan apa tuh? Oh. Suling apa? Iya. Ini apa, Bu? Gitar. Ini sing cocok. Oh, gitu. Oh, yén pang cocok cai gamelan suling apa cocok. Nah, tapi ada ngaba barang mai ada suksemané masih. Apa sukseman gitaré? Ih, coba peték senar gitaré kuda liuné. Nem. Dalam diri manusia ada enam musuh, ané madan sad ripu, pang ci nawang. Kama maha loba mada matsara iri ati tekén timpal. Mabuk-mabukan tuh ada dalam diri manusia. Yang tidak pernah bisa hilang. Bagaimana sekarang kita mengendalikan sifat-sifat tersebut? Bagus. Wuh. Ini mah hebat nih. Ah, ini icang takon jak cai. Bén takon ya, oké? Ah. Oké, dong. Ci nawang sing patung Déwi Saraswati? Tawang. Apa dah abang senjatanya coba, Cék? Ah, ini tuh. Cék. Nah, tuh. Nah, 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 tuh, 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 tuh. Ah, Déwi Saraswati yang di sekolah. Tuh, waktu tuh ada ngaba genitri. Genitri. Nah, ada ngaba tunjung. Bener. Ada ngaba keropak. Ah. Ada ngaba rebab. Rebab. Oh. Sejenis dengan gitar. Ah. Oh. Patuh gati aja gitar kan? Iya, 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 iya. Coba bayangkan. Oh. Yén Déwi Saraswati ngaba réong ya nih. Woi. Disempak bangkiang Déwi Saraswati itu. Sing saya awak gati mau, Bang. Sing, patungné, patungné. Oh, patungné, patung, iya, betul, betul. Oh, yén patungné pas bano. Itu tinggalin dekorasi itu. Coba réong di luar gangsu tamu. Oh. Sing empak. Ya, tapi nak dong Déwi Saraswati itu. Oh, nah. Biola apa itu? Oh, biola. Oh, oh. Bisa kita main tuh. Hah? Senar sih bisi. Oh, saja empak ya, Bos Batu. Oh, Bos Batu. Oh, ada rebab apa nih? Rebab apa? Oh, iya, iya. Kejang ada suksemané, Mas. Oh, gitu. Hidup di Bali itu, kejang. Cai lekad nganggon suksema. Iya. Oh, kejang ada banten. Nah, cara cai jadi modelnya cai magaé jumah. Benar. Cang magaé keluar tuh nak suba ada sikotné. Maksudnya? Nah, ayo umpamanya cai dot nawang kéngkén hidup cai di maluan. Buin apa dot apa mungkin ada pelih cai maluan, ada utang konén mabayah. Benar. Tuh di kalender Bali ya, nih. Oh, gitu. Kalender Bali. Di kalender Bali tuh ada. Oh, saja nama kejang ada di situ. Nah, itu ada pauku pelekadan cai ini ada di situ. Rainan ada di situ. Rainan ada di situ. Oh. Ah, di situ lengkap. Wih. Wih, cing. Cing ada sebel kayak dalam kalendernya di temboknya nak kejang lagi. Kalender portable. Oh, tadi apa ilah? Tadi. Tadi. Nah, di itu ada. Oh. Buku pelekadan cai ini ada. Oh. Nah, kenapa cai apa ala cai ini di itu tinggalin? Udah kalender. Oh, sakancan rainan ada, sakancan rainan di lengkap betul. Oh. Galungan Kuningan Pagerwesi Saraswati Purnama Pramadi apa sudah mau dupel ada dupel kandang, dupel kandang Pagerwesi Nyepi dan lain sebagainya ada di Ada, lengkap ada. Oh, iya, iya, betul. Buku masih ada. Buku. Sintel ada bukit lantai tahu gumbrek warga warga luangnya susah mula perambakan balu buku wayang cemplong ada di sini. Wayang cemplong ini sih kayak kan. Wayang Klau Jukut Undes. Masa? Wayang Klau Jukut Watugunung. Ada. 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 Ya, ya, ya. Men, nih, cara cai apa teh buku cai ini nih? Icang. Ah. Sakali icang sukses cara jani. Hah? Nawang wacakan buku icang ya. Oh, nawang. Buku zaman now. Apa tuh? Samsung. Samsung. Wah, ada nasi pedes masih dur. Cicing sungsang, ada Samsung. Susah, susah. Coba baca. Wuku Sungsang. Oh. Oh, ini dewannya. Dewanya Gana. Nyén? Gana. Nyén Gana. Ganesha. Nyén, nyén, nyén. Ganesha. Apa sih Ganesha? Hah? Dewa pendidikan, anak dari Betara Siwa. Icang langsung penganugerahan Dewa Ganesha tuh. Sakali icang dua ngomong jadi keluar negeri dan akhir icang lah dewane tuh. Dia jadi nyembah Ganesha, akhir lah dewane tuh. Hah? Ganesha dewane icang. Ganesha. Langsung anak Betara Siwa penganugerahan tuh. Suka marah dan gelap jika pulsa listriknya habis. Ah, ditekan listrik lah. Beli maju, beli maju. Oh. Sifatnya murah hati. Ah, tepuk busan, Cang. Oke. Bagi-bagi hadiah murah hati, Cang. Ikhlas? Ikhlas ada yang agak sih. Dan suka dipuji. Nah, dipuji sedikit sih masalah lah. Tabiat manusia. Burungnya kukur. Cukur kukuk. Pak, jero. Bu, jero. Sing gitu punya dulu. Ada kukur. Ada, lihat, lihat, lihat. Hari buruk. Woi, hari buruk, hari baik kena lagi. Masih kena. Hari buruk. Oh. Apa dia tuh? Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Men Sabtu Minggu? Termasuk juga hari buruk. Ada ngerapel hari buruk, Cek. Nih, nih. Ada tetebusannya tuh. Pang sing kena alane nih, nih kelidin. Oh, ada. Ada tetebusannya. Oh. Icang pemaya tuntas tuh. Oh. Bacaan tetebusannya apa? Caru ayam biing. Oh? Dengan tipat pelecing. Jangan bahasa kables nih, bener kan? Lah, maju. Caru. Baru ayam biing dengan tipat gong duang barung. Segehan manca warna. Eh, jumah sing perlu ngaé banten, liu manca warnané pragat. Pengayatannya di rong telu. Sing perlu ilah-ilah ngalih pura. Di rong telu ngayah bicang. Tata letak banten dan pemangkunya haruslah nyungsang. Alias mabalik. Kaki di kepala, kepala di kaki. Né awaké bin mani ngolemin jero mangku matakon lalu. Apa takon? Jero, jero, jero kayun salto gitu. Si salto. Iya, itu kayun salto, baru tuh yang ngadep banget. Berarti mangkon jadi di Jakarta. Peter Pan mangkon jadi. Kaki di kepala, kepala sekolah. Udah gedé nyai. Kalau nggak Den, den. Maksudnya? Lalu, lalu bacangnya wukon iya apa? Adi sakali jumah dadi pemabuk ya. Oh. Apa wukon iya? Wukon ada nih. Baca, baca dulu. Baleh. Apa? Perang bakat. Pas perang bakat icang betul. Sisan rudalé main macam mana? Coba ya. Ayo, wukon iya bacang. Dewanya Bisma. Ya? Bisma. Hei, nawang cai Bisma. Bisma adalah seorang penasehat. Kenapa nak? Ciciu, ciciu, ciciu. Kengkeng tu ican olah betara ni. Dia cai ni mah Bisma diolas tu. Pemikirannya pandai dan pintar mengatur strategi. Ada acara PKB kene. Si dekorasi cang, si konsumsi cang, si kesenian cang. Nenek ngatur, dia cai mah Bisma. Sifatnya tidak sombong. Weh, langsung mundur lah sih. Mara busan gorokané sekarang tadi. Si dekorasi cang, si konsumsi cang. Makanya yang ngatur, mara tidak sombong. Si cocok si panakné Bisma. Misi tulisan itu. Si cocok. Baca gue. Suka menolong. Pernah. Dan gemar menarik tabungan. Sangkal lu cai sing lah apa ya ni? Burungnya elang. Matanya hilang. Sayapnya hilang. Nggak bisa terbang. Antenas nih. Saya ke maju cicing ini. Canda nih, lo. Hari baik. Hari baik nih. Nah, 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 cai. Mara awaké kuwi mara di kuli luar jok hari buruk. Mara ya hari baik, cai meseke, cai. Eh, ucap di kalender begitu baca deh. Ayo. Hari baik. Oh, bingung. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Makejang baik. Baik untuk tidak keluar dari kamar. Alah. Wayang cai makemit cai jumah né. Adi bisa gitu. Karena situasi di luar kamar dapat mengancam keselamatan Anda. Wih, si tawang, kan tawang Bisma, cai. Oh. Ento bu hati-hati pesu tu, cai. Oh. Kada pernah ciciu, ciciu, ciciu. Terus ada mesu, kan? Mana apa, men? Umurnya panjang. Ih, agak tadi, cai. Kematiannya perlahan tapi pasti. Wih. Bisma nak tawangnya deweknya kan ngalahin tu. Oh, kan cari gelem kumus dingin. Wen menek ben dua dah sama. Faktor kematiannya apa ngerana lu? Amah léak. Wih. Teka-teka dong sini. Ora tuh, cai. Dan kurang tidur. Ini agak teratur lagi bobok. Dan sekali bobok tidak bisa bangun untuk selamanya. Alias game over, cai. Aduh. Sih kan ada tetebusannya. Ada tetebusannya, coba baca tetebusannya. Ada, ada, masih ada. Ada, ada, ada. Ada. Apa dah? Tetebusané. Oh. Melukat dengan klungah nyuh mesawang gading. Dini oké ngidih nyuh gading, klung keranjang, man. Oh, di elah itu, di. Nggak polos. Tuh, dia melukat tuh, Den. Banten suci asoroh. Apa, Dik? Asoroh terak. Wih. Bingung lu. Asoroh terak do, liu do. Ini gudang tukang banten lagi undang nih. Wih, Pak, dibaca, baca. Canang sari dengan sesari 2.000 rupiah. Oh, pasang surut cara ya pasih. Oh. Win degoh, win enek, win degoh, win enek, win degoh, win enek. Di Bali mau biasa mau ya, ya nih. Dan beras 3 ton. Pas tekan di sini. Di Bali nak mau biasa mau ya gitu, pasang surut cara ya pasih. Oh. Win degoh, win enek, win degoh, win enek, win degoh, win enek. Mau biasa di Bali mau ya gitu. Win, rasanya pas tsunami di tegangannya. Sebelum tong, cai. Dan yang terakhir, dipuput oleh anak. Anda sendiri. Awaké sing ngolemin jero mangku, pedidi ngayaban 100 ton, 200 ton icang siap ajak baas. Yang disaksikan langsung oleh Ida Pandita se-Bali, Ketua PHDI Bali, dan Presiden Republik Indomaret. Bercanda nih. Aduh, leh honor konen bakat 3 ton beli baas aja. Ini jelek bayu lu jadi. Tapi ini sangat tangga hati dah gitu. Heeh. Dengar wejangan ada itu. Jalan jani saling badi cecimpedan. Tole-tole mangajohan. Kuping, kuping, kuping. Apa ento dene cekuk kajeng mitin. Anak minum caratan. Ada anak minum caratan. Anak minum nganggo caratan. Ah, bener. Jalan jani saling badi cecimpedan. Apa ento jedak jedung, ledak gedung, kita uyut sabilang peteng. Lentak lenting ting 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 ting. Botolan gelas mepalu. Nano biru punya. Nano biru punya. Padahal nake kayak gendeng nake. Jalan jani saling bade cecimpedan. Apa ento korek-korek mengejohan. Ayo, ayo bisa. Korek, korek, korek. Ayo, ayo. Ada bisa nih. Ayo. Apa ento korek-korek mengejohan. Ya. Nah. Wih. Apa ento korek-korek mengejohan. Anak nyampat. Pengen? Apa? Anak nyampat. Salah. Aduh, salah. Sing anak nyampat jawabannya. Nyampat, nyampat. Tusing. Man. Anak kilangan korek. Aduh, anak kilangan korek. Akhir lah korek ki. Cai nyemak, cai ngejong-ngejong aku mulai. Kan korek-korek akhirnya ngejohan, ayo korek akhirnya. Aduh, salah. Korek-korek mengejohan. Oh, bicara korek. Banget bares awake. Nah, gas, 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 gas. Apa, apa? Oke, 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 oke. Oke. Yo, beli nasi, beli nasi. Dadong. Geng-geng kabar. Wih, oleh-oleh apa ada dong? Waduh. Tenang. Pidan uling mara, cai. Adi pidan uling mara, pidan teka. Ah, kita masuk. Mara teka, mara busane nyebut. Mara. Mara jemput. Wih, bibi di kakati menjemput kita dah ijo dah megaé. Icang di kapal megaé dong. Oh, mata di kapal kati menjemput, tinggal menek mobil, cai uli Ubung main nengket suba. Kesing kapal Badung nih sih, kapal luar negeri. Hah? Kapal luar negeri, kapal laut. Oh, kapal laut. Oh, Dadong tambah cantik jadi nah. Oh, wih. Nganggo kacamata. Beda penampilan. Nyegegang Dadong. Wih, diolas gati nah. Betinggalin dengan lurungnya jadi pas. Asal ada nih ngetarang kacamata Dadongnya langsung kerimutan mata Dadong. Adi kerimutan kengken. Kedek basang Dadongnya. Jak nyen. Belum-belum aja dokternya nawang. Maksud Dadongnya? Ipuan kan sakit mata Dadongnya. Benar. Kepreksanglah ke dokter. Oh. Nang ke di dokter ada orang ngeplus satu awak. Menurut? Tunenglah Dadong ke optik. Optik. Kamu Dadong ke optik. Naik aja. Oh. Oh, oh. Nang ke di optik min 1,5 Dadong. Berarti alatnya usak dong. Oh, bisa. Alatnya usak dong. Coba Dadong sing ngerti. Ke dokter. Oh, dokter. Periksa. Orang ngeplus satu. Plus satu. Oh. Begitu tuh dia nang ke optik, nang ke di optik min 1,5 Dadong. Saya coba cek. Coba, coba, lu coba. Coba cek, coba. Plus nih, tinggal lu. Oh, benar ya dong. Hah? Plus nih. Oh, kacane plus. Momen? Awake min 1,5 juta beli kacane itu. Wih, jadi nyakitin kene ngomongnya. Sajaan min. Wih. Gila kacamatane plus. Ah. Nah, icang mayain tuh. Ada aman, oh, berarti yang setelah beli kacane ini sing kabur peninggalan dong. Sing mata Dadonge gila ngoyong. Maksudnya? Oh ya kabur sing ke bumai laku nang belai bawa itu bakat tepung. Kene bahasa berdua bengkungan yang duduk nih. Duk ya tahu dadong akéné. Seger dong, seger. Wih, seger dong, suba dadong gerimutan pada basangné. Gerimutané kéngkén? Mada bakat pada melok-melok, pocol gati awaké pidan dadi pedagang sukses di mah. Sing, artinya pidan dadong kan medagang. Ya memang sukses dadong medagang. Wih, laris gati dagangan dadong né. Bener, jadi dini ke dagang, dagang dini ada muka UMKM dini. Jadi dadong doté kan mai milu medagang. Bener. Nah, cucué kan dini dah kalah kejang dagangané jak dadong. Ada bisa kalah? Bisa dagangan dadongné paling laris dini nawang. Brérong dadongné apa main lo? Adi bani zaman jani ngubuh brérong. Men. Dadong memiliki trik khusus menjadi pedagang yang sukses, pang cai tawang. Lah, trik khusus? Ada triknya tuh, pang yang laris dagang. Orain dadong-dadong dini, ibu-ibu dini, nyén nawang dini medagang, ibu-ibu, bapak-bapak, orain. Bagi-bagi resep dong, bagi-bagi resep. Resep cara berdagang biar sukses. Pang sukses. Oh, bagi resep. Oh, nah, tadi pang beli léleng, pang liu, laris masih dini. Benar dong. Ibu-ibu pedagang wénten riki nggih. Nah, mangkin dadong bagi-bagi resep. Apang nyak nika dagangan ibu-ibu laris nika kunciné terletak pada barang kurenané ibu-ibu. Duh, gitu-gitu dong. Dikit mu koné ci bagi-bagi resep, nak resep keluarga dadong itu. Terus kena ngorénang. Mémén dadongé ngorain. Kéngkén koné? Kéné ngajak mémén dadongé. Ayu, ayu, yén cai kondén pedagang, semengan gati menyai bangun. Sekondén dagang, semengan bangun. Kebetang malu barang kurenané. Yén marep kangin tenasné medem, bedangin nyai medagang. Pengen. Pasti laris. Coba ya, dadong. Mara waré né kéto langsung kecoba ya, dadong. Oh. Bén manéné sekondén medagang, pedas lemah dadong bangun. Kebetang malu barang kakin cainé. Ketapler. Melihat gitu tenasné dong. Marep kelod nasné medem. Terus? Langsung belod, bedelod dadong medagang. Oh. Kondén 5 menit dadong buka dagangan, berlangsung telah dagangan dadong. Telah dagangané cuma 5 menit. Ini baru luwung nih. Kemarin hari pertama. Hari berikutnya. Bén manéné bén pungkabang ya dadong. Oh. Seret. Ketapler. Wih, melihat gitu tenasné kaki dulu dong. Marep kauh nasné medem. Terus cium dagang. Bedauh dadong pedagang. Benar. 3 juta. 4 juta, bati dén tuh. Oh, kéto koné carané medagang, pang énggal laris. Heeh. Bén mani lantas marungkabang seret. Kedapler, melihat menék tenasné kaki dina. Dija lah dong laku medagang nih. Oh. Dadi kedék dong. Dadi kedék. Ini kan libur bedadong medagang. Libur bisa. Ada isinya masih ikut libur. Tiap hari lah dalam menit, libur ya. Kan to malu kencannya. Nah, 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 nah. Sekarang lu, sekarang lu, sekarang. Ini barang apa nih? Barang apa nih? Barang apa nih? Kedis. Kedis apa? Kedis pumlor. Oh, kedis. Kedis. Akin cainé kan ngelah kedis cuma. Oh, nah. Peteng-peteng banyak medem kedisné keribeng ini aji kain. Oh. Tuh, dadong ungkabang mani semengan. Oh. Yén marep kangin nasné medem, bedangin dadong medagang. Oh. Yén marep menék nasné medem, tuaténé gelem kedis kakin cainé. Tuh, malu dadong kencanin pang sing bangké. Oh, kedis. Oh, kedis, aduh, das awaké. Jadi aja ke megening nostalgia tuh dong. Wah, aja. Masih dadong ngasih cerik ngeningang icang tuh. Aja, aja. Hah? Laguné maluan nih, Mas. Dadi, dadi, dadi lagu apa isang di icang dong? Kéné, kéné gendeng nih, kéné. Kéné, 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 kéné. Kéné, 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 kéné. Ani. Ah. Peteng bulan ujan bales magrudugan. Peteng bulan ujan bales magrudugan. Kata dong kampanye girang ya pecah doang. Bungkek, kek, bungkek, bungkek, kek, bungkek. Dingin pesan awak tiangé ngetor, awak tiangé ngetor. Nyemak sapu tojong tali tur besari. Bungkek, kek, bungkek, bungkek, kek, bungkek. Apang nyak seviral nih pang cari di TikTok, TikTok gitu. Viral, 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 viral. Ané selegenti, selegenti itu. Selegenti begini? Ah, barang-barang begini. Ah, ayo, oke. Oh, pang cara TikTokan ya tuh? Ah, tadi, tadi. Dadong. Dadong di dia. Ah, di dia. Ini, nah, yuk. Se, wa, lu, lep. Peteng bulan ujan bales magrudugan. Magrudugan, peteng bulan ujan bales magrudugan. Magrudugan kata dongkap pada girang ya mecandu. Ungkek, kek, ungkek, ah, ungkek, kek, ungkek, ah. Dingin pesan awak tiangé ngetor. Awak. tungkel deh. Man, maksudnya kayak gini. Dadong pang magentin masih milu naké. Oh, dadong malu, dadong malu, dadong malu, dadong malu, dadong malu. Lagu dadongé apa? Nah, tadi, tadi, tadi. Pengen. Adi lalah, lalah. Pendidikan lalah, guru lalah, lalah ya. Gampang nih, oh lah, awaké jaket lu nih. Ada nih, raga jani nak nih dalam acara PKB. Benar. Sebenarnya PKB nih. Minyak orang karena ada acara apa nih? Minyak. Makanya beda ada bali-balian. Acara bali-balian di Bali. Bintang tamu nih. Ada Bagus Wirata. Sekan. Sekan. Oh, sayang. Penjap nih. Oh, full band. Si. Man. Solo kang, wah. Akustik. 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 Wow. Oke. Karena niki menimpal Pak yang jak Bagus Wirata. Wah. Tidak ada ke ya? Benjap, benjap loh. Oh, ada Bagus Wirata. Sebelum tuh ada masih joget. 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 Dan tari-tarian ada. Tari-tarian ada. Ada tari-tarian. Tari-tarian ada. Itu baru pang ngajegang seni budaya, Pak. Oh, ngajegang Bali tari-tarian. Sekancan tari bakat. Oh, gitu. Pakai segala tawang tarian ini karena icang buman melajahin tari-tarian. Iya, betul. Man masuk sanggar. Oh, gitu. Maksudnya cai bisa ngigel gitu. Bisa nih ngigel, nih ngigel, nih ngigel. Bisa, anak Bali harus nawang. Dadong sing ngugu. Saya bisa. Amun dong ngaturang ayah jak pepat pasti dadong nih ngigel, cai teteh ngigel jak telu. Iya, tapi kan icang ngerti dong, bang, ini dodon ayah deh, icang pasingnya. Nah, begitu pasing bungut-bungutnya cai ketes jak dadong nah. Dadi tes silakan. Coba tebak nih. Sekancan tarian icang bakat dong. Tari apa nih dong? Jen, jen. Baris tunggal nedeng ngupek lantang. Baris tunggal. Kéngkén igelné? Kéné igelné. Betul, betul. 100 untuk cai. Harus kawan. Ah, itu beli ucik aja. Icang ini. Cén, cén. Nah, tari apa nih? Cén. Nah, apa tuh? Tari wirausaha. Ané ngapa tombak? Wirayuda. Oh, Wirayuda. Kéngkén igelné? Kéné igelné. Betul? 100 untuk. Kode cai. Berani. Tari apa nih? Cén. Nih, ben aluan. Apa tuh? Asal bukannya kan pekan lima nih, tari jauh, bener. Jauh. Jauh kan? Panyembrama. Panyembrama. Tapi ini lima. Kéné igelné dong. Kéné, kéné. Kéné igelné. Ah, coba, coba. Kéngkén, kéngkén tuh. Kéngkén urusan panyembramané. Panyembramané kepleset. Oh. Bokorné nagih ulung. Panyembrama nagih ulung. Jauh. Logat. Sing tari-tarian cai. Cai mau bilang paling blogo bilang di sana. Sing nawang lantai. Nih, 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 nih. Jalan, jalan, jalan. Kebyar duduk. Kéngkén igelné? Kéné igelné. Wah, ini luar. Sakala oleh latihan cai medeng. Itu berada. Ayo, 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 jongos. Benar? 200 untuk. Sini, sini. Tinggal, tinggal ini, tinggal ini. Hah? Apa dia? Topeng. 300 untuk. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Dong, icang nawang tari topeng. Yén tari topeng sing kanti angoné tegas sabutné dong. Dija man sikut. Topeng nedeng ngupek lantang. Hah? Coba, coba, coba. Kéné igelné. Betepuk ati yakin awak tari topeng. Yén tari topeng paling sing amuné tegas sabutné. Yén cendrawasih karena ya kedis makambit, mara cocok tegeh. Ija man sikut. Ané ngigel topeng anak cenik. Oh? Nyilih pakaian sik né orang dewasa. Apang sing mapait sabuné teguangan ningtingang. Seret. Nah. Sing mapait. Topéngné nyilih sabun itu. Oh. Eh, dicek topéng sing modal. Nanti nyilih sabun yang ada. Saya, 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 saya nih. Hah? Apa? Mek beraluan. Apa dia? Pocok putih mesu. Apa dia? Anomen. Anoman. Oh, Anoman. Nah. Truna Jaya. Kéto kagem dong. Kéné. Eh, coba. Sing nawang barang séwaan né. Barang séwaan né. Nyéwa di sekolah ati lagi tidak utang. Adi jemak ke peti. Men ada ngentungan lo. Anak mula misi kéto igelné misi ngentungan ke peti. Wah, saya belum ati, saya ini duduk kepada anaknya. Anak mula kéto. Notatné bon misi ngarang tuh. Dot nawang igel sekené. Nah. Kéné igelné né. Aduh, ini. Né, né, balik, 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 balik.